¿Qué tal amigos de YouTube? ¿Cómo están? Soy su amigo Efra y bueno, hoy les traigo un video en el cual voy a intentar reparar este disco duro. Lo que pasa es que tiene este problema. Vamos a escuchar, a ver si lo llegan a escuchar ustedes. Como pueden ver son 25 pitidos, así que voy a intentar arreglarlo y pues nos vemos en un momento. Mira esto. ¿Lo ves? Espera, espera, atento, que va a tardar un poco. Tú míralo, No. Bueno amigos, ya tenemos aquí nuestro disco duro, así que bueno, ya tengo preparado mis cosas. En la descripción les voy a dejar qué es lo que utilicé el desarmador. Es un T6. Bueno, vamos a proceder a desarmarlo. Dos tipos de problemas que puede tener un disco duro, que son los típicos clics y los beeps. Como en este caso el mío hace beeps, no hace clics. Y pues prácticamente más rápido, el clic no tiene solución. Prácticamente tu disco duro se hace clic, clic, o como si pegara, ya no tiene solución, porque lo más probable es que se hayan pues rayado los discos, y pues rayándose ya no tienen solución. Los beeps en este caso sí tienen solución, ya que simplemente dice que está atorado las agujas, o sea, están atoradas nada más, por eso no se mueven. Entonces tiene solución, nada más es destrabarlas, que en este caso es lo que vamos a hacer. Como puedes ver, todos los discos duros tienen por aquí otro tornillo. Vamos a buscarlo. No, creo que sí es aquí. Así es acá. Otra cosa que explica demasiado bien: una vez abierto el disco duro, ya no lo vas a poder utilizar pues para regularmente, ¿no? Como por ejemplo, bueno, lo voy a destrabar, ya funciona, lo voy a utilizar otra vez para instalar mi sistema operativo, ¿no? Ya no va a servir para eso. Si tienes cosas, pues tus archivos, fotos, no sé, lo que tienes que hacer es pues repararlo, destrabarlo y pasar los datos pues rápido, ya que como te digo, ya no va a funcionar bien, prácticamente ya no sirve, ¿no? Sí vas a poder quizás, no sé, dejar algunas cosas, pero siempre te va a dar ese problema. ¿Por qué? Porque los discos duros estos trabajan en vacío. ¿Por qué en vacío? Por el polvo. Si les entra polvo, es prácticamente pues como si le tuviera piedras. Pero bueno, les repito, el video que está en la descripción eso lo explica. Como puedes ver, aquí está. Y pues aquí está el problema. Ahora lo que vamos a hacer es destrabarlo. Muy cuidadosamente vamos a hacerlo. Ya está, como puedes ver. Y ahora simplemente lo instalamos o lo armamos rápidamente. Como les iba diciendo sobre por qué ya no funciona, pues les repito, tantito le cae alguna partícula de polvo, pues ya no va a servir, ya que no es como un disco regular, por ejemplo de música o un CD-ROM, que lo puedes limpiar y el láser pues lo sigue leyendo, ¿no? Aquí ya no, aquí todo es por agujas, por así llamarlo, todo es mecánico. Así que una vez rayado, por así decirlo, pues ya esa parte o esos sectores pues ya no funcionan, ya no van a hacer, ya no nos va a poder leer las agujas. Ahora, si se dieron cuenta, de esta parte tiene como si fuera un fieltro o ¿cómo se llama? Bueno, en el video lo llama como una trampa de aire. Es que pasa que cuando gira, cuando enciende, no, las agujas no empiezan a leerlo rápidamente, por así llamarlo, no es que luego empieza a leerlo, no, sino que lo que hace es que gira y todo el aire hace que si tiene una partícula la va a meter en esta parte. Entonces podrías tú pensar, no, pues entonces sí va a servir. No, o sea, lo mejor es que ya lo uses simplemente
Ahora sí que como último recurso, por si tienes algo o no tienes espacio o algo para algún archivo, una fotos, la bolón pues utilizarlo. O nada más para eso, ya no puedes instalar nada ahí, ya no puedes confiar en tu sistema operativo. Bueno, ya estoy aquí poniendo el último tornillo. Ya está. Y otra cosa, cuando lo vuelvas a ensamblar, no aprietes mucho los tornillos de aquí de las orillas. Una recomendación que da el muchachote. Y bueno, vamos a intentar otra vez conectarlo, a ver qué sucede. Pues ahí está, sí funcionó. Como ven, ahí está. Hace un rato no les mostré el por qué o cómo no lo reconocía la computadora. Sin embargo, ahorita, como pueden ver, ya no hace los clics, sino ya funciona normalmente. Y bueno, espero y les funcione. Como saben y como les repito, en la descripción les voy a dejar el video. Está en inglés, de una vez les digo. El video está en inglés, pero se los dejo en la descripción para que no haya dudas. Y vean que esta persona pues da muchas recomendaciones y da el ejemplo que les decía sobre los problemas del beep o los beeps a los clics. Él tiene pues sus discos duros para mostrar esos asuntos. Y bueno, eso ha sido todo, amigos. Si les gustó el video, por favor denle like, suscríbanse, y recuerden que cualquier duda pues ahí estamos. Cualquier recomendación que quieran hacer será bien recibida, y sobre todo a los comentarios más ricolinos, ya saben que me la paso dando corazones. Y bueno, nos vemos en el próximo video y adiós.